صل وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أراد الله به خيرا رزقه خليلا صالحا، إن نسي ذكره وإن ذكر أعانه. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang mana Allah menghendaki orang itu baik. Orang ini dikehendaki Tuhan menjadi orang yang baik. Apabila Allah menghendaki seorang hamba itu baik, Allah berikan dia seorang teman yang saleh. Allah berikan dia teman yang saleh, yang bila mana dia lupa, temannya itu bisa mengingatkan kepadanya. Dan bila dia ingat, temannya itu membantu mendorong atasnya. Nah, ini masalah kawan. Apabila kita ini dikehendaki Allah memang dapat makrifat, kita dikehendaki Allah menjadi hamba yang diridainya, Allah akan mengutus kepada kita seorang manusia yang jadi kawan kita, yang saleh, yang bisa memberi kita arahan-arahan. Ini tanda alamat orang yang dikehendaki Allah khaira, baik. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, Rasulullah bersabda lagi, من سعادة المرء أن يكون إخوانه صالحين. Termasuk keberuntungan seseorang bahwa adalah kawan-kawannya itu orang-orang saleh. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi kita mesti artinya mencari kawan. Nah, kada kawa saurangan. Mesti mencari kawan. Kalau handak mendekati Allah itu, kawan nang bagus, kawan nang baik, kawan nang bisa memperhatikan kita, kawan nang bisa menagur mun kita salah, kawan nang bisa mendorong kita jika kita benar. Itu nang kita cari kawan ini. Nah, dimaksudkan dengan kawan ini adalah lebih khusus daripada sekedar kawan biasa. Kita kada dilarang bekerja sama dengan orang Yahudi. Kada dilarang bekerja sama dengan orang Nasrani. Kada dilarang bekerja sama dengan orang-orang Majusi. Bekerja sama dalam hal ilmu-ilmu keduniaan, bekerja sama dalam hal bisnis, kada dilarang. Kita nukar barang lawan Nasrani, jual tukar. Nukar barang lawan Yahudi, jual tukar. Itu kada jadi masalah. Yang dilarang itu adalah bersahabat. Jadi kita, andai kata ada orang Yahudi, Nasrani yang jadi partner bisnis kita, jual tukar, bawa bulik barang, unjuk duit, habis. Kada perlu kita duduk-duduk di wadah inya sambil makan bersama lawan inya. Nah, ini yang dimaksud bersahabat jadinya. Kaina anak bini bawa ke rumahnya, inya bailang ke wadah kita. Ada pikiran-pikiran nang kada nyaman, curhat lawan inya. Nah, ini nang sudah melebihi daripada batas kerjasama usaha. Nabi kita bekerja sama orang Yahudi nukar beras, nukar apa. Tapi kalau urusan makan bersama, guring sakamar, saling bailang-bailang, nah itu nang jangan. Kita boleh makan bersama, kita boleh minum bersama, kita boleh guring bersama, tapi dengan orang-orang yang salihin. dengan orang-orang yang menaikkan nilai kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala ba'dul ulama, berkata sebagian ulama, "La tashab illa ahada rajulain." Jangan kamu bersahabat kecuali salah satu dua. Pertama, rajulun tata'allamu minhu syai'an fi amri dinik fayanfa'uk. Seseorang yang kamu belajar daripadanya sesuatu urusan agama engkau, maka dia bisa memberi manfaat kepada engkau. Kalau kita hendak bersahabat, bersahabatlah dengan orang yang kita bisa belajar dengannya urusan agama. Satu itu. Yang kedua, au rajulun tu'allimuhu syai'an fi amri dini fayaqbalu minka, atau yang kita sahabati ini orang yang belajar kepada kita dalam urusan agama dan dia bisa menerima dari kita. Wasalis, yang ketiga, fahrub minhu, larilah engkau daripadanya. Lain pada itu, lari. Ayo kita akrab lawan orang, semobil, makan sama-sama, guring sama-sama. Tapi orang ini antara dua, kita belajar lawan inya urusan agama atau inya melajari kita urusan agama. Lain pada itu, fahrub, lari. Jangan bersahabat. Karena itu kada membantu kita untuk menjadi seorang hamba yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itulah gambaran tentang mencari sahabat secara umum yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan beberapa perkataan ulama tadi. Para muhibbin rahimakumullah. Ishab man yunhiduka haluhu. Temanilah orang yang membangkitkan akan engkau oleh keadaan orang itu. Artinya apa? Keadaan orang itu sudah membangkitkan kita untuk mendekat kepada Allah. Hanyar keadaannya. Nang kaya apa keadaan orang nang bisa membangkitkan kita kepada Allah, nang kita ulah sahabat ini? Alladzi yunhiduka haluhu man idza ra'aitahu zakartallah. Hendaknya orang yang kita ulah sahabat ini, orang yang begitu kita lihat dia, sudah ingat kita kepada Allah. Nah, ini lebih dari sekedar saleh, lebih dari sekedar alim. Baluman lagi sidin bapandir, hanyar kita malihat sidin, kita sudah ingat kepada Allah. Nah, kalau ada orang kaya itu, itu nang kita pegang, nang kita ulah sahabat. Baluman lagi sidin bagarak, baluman lagi sidin baucap, balum sidin lagi babuncilak mata, hanyar kita malihat sidin, hati kita sudah ingat kepada Allah. Nah, ini ngarannya keadaan sidin itu membangkitkan kita. Wa idza kunta fi halati ragbatid dunya falamma ra'aitahu wa jalastahu raghibta fil akhirah. Apabila engkau dalam keadaan cinta dunia, nah, kita ini cinta kepada dunia. Begitu kita lihat orang itu, begitu kita duduk bersama-sama orang itu, kita cinta kepada akhirat. Kita ini orang ahli usaha, orang dunia. Begitu kita melihat sidin itu, duduk dengan sidin, pikiran kita ini kada ada lagi dunia, pikiran mati, pikiran akhirat. Nah, kalau ada orang macam itu, itu nang perlu dikawani artinya. Wa idza kunta fi halatil kasali anil ibadah, falamma ra'aitahu wa jalastahu nasyitta fil ibadah. Bila mana kita sedang malas baibadah, ulir baibadah, begitu melihat sidin, duduk bersama sidin, bangkit untuk ibadah. Hanyar duduk, hanyar malihat, hati kita sudah handak giat baibadah. Wa idza kunta fi halatil ma'siyah, falamma ra'aitahu wa jalastahu nadimta 'alaiha wa azamta 'alat taubah. Bila engkau dalam keadaan maksiat, manakala engkau melihat dia, engkau sekedudukan dengan dia, engkau menyesal maksiat itu dan engkau membulatkan hati untuk tobat. Nah, ini orang nang alladzi yunhiduka haluhu ngarannya. Ini orang yang bisa membangkitkan kepada kita oleh keadaannya. Nah, orang ini nang kita ulah kawan untuk berjalan menuju makrifat kepada Allah. Lakas sampainya. Lakas sampainya. Ini ahli orangnya. Belum bepandir, kita sudah jalan. Nah, jadi bukan hanya sekedar orang saleh, bukan hanya sekedar ulama, bukan hanya sekedar orang ahli ibadah, tapi lebih dari itu. Amun ada itu nang kita ulah kawan kita untuk menjalani jalan Allah ini. Amun kita makan sama-sama lawan urang nang kaitu nah, guring sama-sama, kasana kamari sama-sama, bah, itu luar biasa bagi kita. Satu keuntungan yang sangat besar. Fasuhbatu man hadhihi haluhu wa in qallat ibadatuhu wa nawafiluhu ma'munah mahmudatul aqibah jalibatun likulli faidatin dunyawiyatin wa diniyah. Bersahabat kepada orang seperti tadi, walaupun orang itu kada banyak ibadah, orangnya kada paibadah kada, orangnya kada penyembahyang banyak kada, tapi bila kita malihat sidin itu, kita ini ingat akhirat. Itu lebih baik dikawani daripada orang yang banyak beribadah tapi kada memberikan apa-apa kepada hati kita. Orangnya bewirid kada, bewirid kada, puasa sunat kada, puasa sunat, sembahyang sunat kada banyak. Tapi bila kita betatai sidin tu duduk, kanapa kita benci lawan dunia? Kita suka akhirat. Bila kita melihat sidin, ingat kita kepada Allah. Nah, itu nang dicari. Jadi bersahabat dengan orang seperti itu, walaupun orang itu sedikit ibadahnya, ma'munatun, aman. Nah, terpuji akibatnya. Dan ini menarik kepada faidah-faidah dunia dan akhirat. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Sayyidina Abdullah bin Abbas pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ayyu julasa'ina khair?" Ujar Ibnu Abbas, ini sepupu sekali lawan Nabi kita. Apa jua kawan kami ini yang baik? Nang kami kawani itu siapa nang baik, wahai Rasulullah? Lalu ujar Nabi kita menjawab, "Man dzakkarakum billahi ru'yatuhu, wa zada fi ilmikum mantiquhu, wa dzakkarakum bil akhirati ilmuhu." Kawan yang baik itu, ujar Nabi kita, adalah orang yang mengingatkan akan kamu dengan Allah melihatnya. Nah, kita melihat orang itu ingat lawan Allah, itu kawan yang paling baik. Yang tutur katanya menambah ilmu kamu. Dan ilmunya itu mengingatkan kamu dengan akhirat. Nah, itu ujar Nabi kawan yang baik. Nah, jadi kita amun tadapat ada orang di mana-mana kah, tadapat ada manusia nang kita patuh kah nang kada kah, tadapat kita melihat orang nitu, kanapa hati kita ingat lawan Allah, benci kepada dunia. Betatai duduk orang nitu, pikiran kita ni ibadat saja handaknya, kada tapikir lagi urusan dunia. Nah, orang seperti itu jangan dilepas lagi, ingkuti orang nitu. Walaupun kada patuh, patuhi. Bila kada akrab, akrabi. Karena ini orang akan menyampaikan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para muhibbin rahimakumullah. فإذا تعذرت بصحبة من هذه حاله لندرته في هذا الزمان. Apabila engkau kada kawa bersahabat dengan orang seperti ini, karena orang ini jarang ada di masa sekarang, فاصحب من فوقك في الدين والعلم والمعرفة. Mun urang macam tadi kada taulihi kita mencari, kada terdapat mencari, kawanilah urang nang di atas engkau agamanya, di atas engkau ilmunya, di atas engkau ma'rifatnya. Nah, itu minimal artinya. Cari kawan nang ibadahnya tabanyak pada kita, ilmunya taalim pada kita, ma'rifatnya lebih luas inya daripada kita. Itu yang minimalnya nang dicari. Kawan kita nang bisa mendorong kita, maimbaji kita, menolong kita untuk mencapai tingkatan hamba yang diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala.